Nasze zapisane kartki, po plecach przechodzące ciarki. Asem w talii jest kasa, nas to nie martwi. Dla nas są martwi, nie mają szans z nami. Szanić ich hajs, my mamy życie usłone rymami. Nasze zapisane kartki, po plecach przechodzące ciarki. Asem w talii jest kasa, nas to nie martwi. Dla nas są martwi, nie mają szans z nami. Szanić ich hajs, my mamy życie usłone rymami. Mam swoją pasję, która pozwala mi na świat patrzeć jaśniej. Schowajcie miny kwaśne, dzisiaj nic mi nie straszne. To nie jest żartem, czujesz w sobie żartem? Jestem w sobie okrętem i żaglem i żadne zażarte bitwy o stołki, gonitwy za sianem nie obchodzą mnie. Trafiła kosa na kamień, bo idzie młodość. Mamy w sobie moc i energię, nie wtłoczycie nas tak łatwo w tę maszynerię. Ja nie będę jej trybem, zniewolony jak Tybet, wyzwolony z sideł, swoją drogą idę. Choć nikła szansa, by się nie uwikłać w ten system, ja włożę wszystek sił, aby mieć sumienie czyste. Razem jesteśmy w stanie wstrząsnąć tym fundamentem. Utemperować nas ciężko, idziemy szybkim tempem. Nie mamy w głowach pusto, kiedyś Woodstock i Jarocin, dziś wystrzelony hip-hopowy pocisk. Nasze zapisane kartki, po plecach przechodzące ciarki. Asem w talii jest kasa, nas to nie martwi. Dla nas są martwi, nie mają szans z nami. Szanić ich hajs, my mamy życie usłone rymami. Nasze zapisane kartki, po plecach przechodzące ciarki. Asem w talii jest kasa, nas to nie martwi. Dla nas są martwi, nie mają szans z nami. Szanić ich hajs, my mamy życie usłone rymami. My mamy szałas, ale to nasz hałas słychać. Wy macie pałac, ale tam jest cicho. Słyszę tylko wasz chichot, wiem. Ja w waszych oczach to ten Don Kiszot. Okej, dajcie ten wiatrak, to go zmiażdżę. Jeśli sprawa tego warta, walczę o co ważne. Bronię swoich oaz oraz hip-hopowych enklaw. Dać świadectwo prawdzie to sprawa piękna. Wprawdzie nie pozostało już wiele takich miejsc w świecie, gdzie bohaterem Rockefeller i Gates. Życie a la Judym, kluby czy nie przyniesie, takich nikt nie pamięta. Miejscem bohaterów cmentarz, puenta mówiąca jak żyć, ukryta w sercu. Nie do opisania za pomocą prostych wersów. Ile jesteś w stanie poświęcić w imię zasad? Odpowiedz sobie na to pytanie, będąc sam na sam. Nasze zapisane kartki, po plecach przechodzące ciarki. Asem w talii jest kasa, nas to nie martwi. Dla nas są martwi, nie mają szans z nami. Szanić ich hajs, my mamy życie usłone rymami. Nasze zapisane kartki, po plecach przechodzące ciarki. Asem w talii jest kasa, nas to nie martwi. Dla nas są martwi, nie mają szans z nami. Szanić ich hajs, my mamy życie usłone rymami. Wzniosłe hasła, wiara w uczciwe życie, młodość, mocne serca bicie i bycie sobą. Piękne slogany, słomiany zapał i nagły zapad. Zgubiona mapa z rzeczywistością zatarg. Inaczej zapisany arkusz zmienia scenariusz. Podziemny emisariusz zdarł z siebie całą szczerość. Teraz wytyczną jego ekonomia. Na domiar złego zagrożona jest nasza autonomia. Zanim z nami wygrasz, na jeszcze jednak sporo strachu. Ja będę bronił jak kafus, siłą życiową jak